Kain-kain tayo mga idol. Oras de peligro naman. Tayo manananghalian. Ang aking ulam ay ito, adobong munggo. Daw. Manamit naman yung adobong munggo. Manamit. Ini man ay kinilaw na paklang ning natong. Manamit eh. Tawa, kinilaw na paklang ning natong. Manamit. Madami talaga adobong munggo. May halo ning dahon ning paria. Manamit na maray. Adobong natong.